aja. Bismillahirrahmanirrahim. Suara apa tuh? Baik. Assalamualaikum, kembali lagi di channel saya Ben. Kita akan ngobrol atau cari belut di malam hari. Kita sudah sampai spotnya Ben. Di sini biasanya ada belutnya, dan saya coba untuk telusuri dari peta ini ke ujung sana Ben, dan semoga tidak terdahuluan orang. Guys, setelah saya berjalan beberapa langkah dari belut yang lepas tadi, saya menemukan lubang. Ya kita pancing ya. Cut. Yes. Pancing. Yes. Dan ternyata setelah saya pancing, saya tunggu beberapa menit, ternyata tidak ada respon. Lanjut cari belut saja Ben. Tidak Pak. Normal. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, orang kena dong. Suara apa tuh? Ayo kotak-kotak sendiri nganu kalau sama kayak lah tanding-tanding ya. Sopo? Dalan ngene. Tunduk. Ono kotak kayak ngono. Ayo bismillah. Ini serem dong. Masuk. Habis tuh. Lekok aja. Enggak. Ayo. Let's go. Darahnya culik loh. Tapi nemu lubang ini. Pancing ya. Pancing ya. Bismillah. Ayo lah yuk. Ini lubang kedua Ben. Tadi ada pergerakan setelah saya pancing, tidak dimakan. Entah kemana belutnya. Wah, dapat albino ya Ben. Lumayan nih. Aja. Bismillahirrahmanirrahim. Dalan nih. Cek. Luwe ini. Enak-enak lho. Ngerok semangat ngopo. Bismillahirrahmanirrahim. Lumayan. Turun. Oh, saya cepat orang bung.
Waduh. Ulet ya. Maksudnya main. Masih ada dong. Tunggu sih. Tampaknya nih lo. Masuk nih. Masuknya kerjaan ini loh. Tok. Itu ya Allah. Ini. Ngapain nggak kencang gitu? Sudah ya. Bos. Betul itu. Tapi belakang lo. Aduh sampai kono. Ayo main bagong. Lah ayah rela. Lanjut pulang saja Bren, karena sudah malam dan kita langsung masak saja Bren. Tadi cuma dapat 3 ekor Bren. Kemungkinan sudah keduluan orang dan langsung kita gas masak saja. Dan saya sudah menyiapkan sambal. Belut goreng itu enaknya dikasih sambal Bren. Dingin-dingin makan yang pedas-pedas itu jos. Sudah matang Bren. Kita angkat dari wajan dan langsung saja kita santap. Mantap pokoknya. Baik. Pedas.